Buenos días, estimados colegas u lectores. Quiero felicitarlos a todos en el próximo año nuevo y novedad. Amor, éxito y salud. Each new day is a blank page in the diary of life. The secret of success is in turning that diary into the best story you possibly can. We wish you a happy new year and diary full of best stories written in your life. Не забыл, извините. Весело и счастливо Новая година и Коляда. Пожелавами ви семейного благополучия, здравия и праздничного настроения. С Новым годом! С Рождеством и Новым годом! Все снято. Ой, все добре.